Un grito rasgó la noche como una espada. El aire olía a hierro y a miedo. Diego de Balcázar cayó sobre el barro, la sangre mezclándose con la lluvia. ¡Atrás, Martín!, gritó, sin saber si su voz alcanzaría al único amigo que alguna vez confió. El fuego de las antorchas danzaba sobre los muros caídos del castillo de Almenara, mientras los cuervos volaban entre el humo. Don Rodrigo observaba desde la torre, con una sonrisa fría. El viento traía el eco de los caballos huyendo, el sonido hueco de las cadenas que alguien rompía en la distancia. Diego se aferró a su espada, aunque sus manos temblaban. «No dejaré que me entierren en silencio», murmuró. El trueno respondió con un rugido y una sombra cruzó detrás de él. Era demasiado tarde para rezar y demasiado pronto para morir. El amanecer llegó teñido de humo. Diego caminó entre cuerpos rotos, reconociendo rostros que una noche antes reían con él. «Martín, ¿dónde estás?», susurró la voz ronca. El suelo aún ardía. El olor a madera quemada mezclado con el miedo llenaba el aire. Fray Alonso apareció entre la niebla, con un rosario colgando de su mano. «Dios prueba a los justos con fuego», dijo. Diego lo miró sin fe, el barro manchando su rostro. «Entonces, ¿qué somos los que ya ardimos?», respondió. Un cuervo graznó desde la torre caída. El silencio pesó más que el dolor. Algo se movió entre los escombros. No era viento. Era una sombra que conocía su nombre. Diego encontró una espada grabada con el sello de su casa, enterrada bajo piedras. «Martín me juró protegerla», murmuró. El viento sopló entre las ruinas como un lamento. La empuñadura aún estaba tibia. Fray Alonso observó en silencio, comprendiendo demasiado. «Los juramentos mueren más rápido que los hombres», dijo. Diego apretó la espada. «No el mío». Las campanas de la aldea sonaron a lo lejos, no por victoria, sino por duelo. Una llama se encendió en sus ojos, la promesa de buscar la verdad, aunque lo consumiera. Entre el humo, una figura observaba. Y sonrió. Una flecha se clavó a pocos pasos. Diego giró, espada en mano. Entre las sombras, un hombre encapuchado observaba. «¿Quién te envía?», gritó. No hubo respuesta. Solo el silbido de otra flecha. Diego se cubrió tras un muro roto. Su respiración era un tambor dentro de su pecho. «El enemigo no tiene rostro porque tiene miedo», murmuró. La figura desapareció como humo, dejando solo el eco de pasos lejanos. Diego supo que no era un ataque cualquiera. Era una advertencia. Y el mensaje estaba escrito con miedo. El sol ascendió sobre las murallas rotas, pintando de oro las piedras manchadas de sangre. Diego miró el horizonte, la espada al costado. «Martín, si aún vives, tendrás que mirarme a los ojos», dijo. El eco se perdió en la brisa. Fray Alonso se inclinó junto a él. «Los lazos del pasado se rompen con dolor, hijo, no con olvido». Diego cerró los ojos. Escuchó el canto lejano del pueblo que lloraba a sus muertos. Pero entre esas voces creyó oír una que conocía, la de Martín, jurando algo que no debía. El sonido de cascos rompió la calma del bosque. Diego corrió entre los árboles, con el pecho ardiendo y el corazón golpeando como un tambor. «Nos han seguido desde Almenara», gritó. Las ramas se quebraban a su paso. La luna apenas iluminaba el sendero. Martín lo alcanzó, jadeante, con una mirada esquiva. «Juro que nadie me vio salir contigo», dijo, evitando sus ojos. Diego no respondió. El silencio valía más que la mentira.
El ulular de un búho se mezcló con el eco de espadas desenvainadas. Una flecha silbó, hundiéndose en el tronco junto a su rostro. «¡Muévete!», rugió Diego, mientras la oscuridad se cerraba como una trampa. Pero entre el caos vio alguna insignia dorada caída en el barro, el símbolo del enemigo, o quizá de un traidor más cercano. ¡Ay! El de... O quizá de un traidor más cercano. La capilla se alzaba en ruinas, con velas temblando entre los escombros. Diego se dejó caer en el suelo, respirando con dificultad. «No podemos seguir huyendo», dijo con voz rota. Martín cerró la puerta de madera, apoyando la frente contra ella. «Si volvemos, morimos». El silencio del lugar parecía escuchar. Fray Alonso surgió de entre las sombras, su túnica gris salpicada de polvo. «Huir no siempre es cobardía, hijo. A veces es el único modo de llegar a la verdad». Diego lo miró, dudando. «¿Y si la verdad ya está podrida?». El monje encendió otra vela. Su luz reveló un símbolo grabado en el altar, idéntico a la insignia hallada en el bosque. La misma marca, la de Martín. En el salón del castillo, don Rodrigo observaba el mapa del reino. «Diego de Balcázar respira aún», dijo, su voz goteando veneno. Un soldado inclinó la cabeza, temblando. «Mis hombres lo buscan». Don Rodrigo giró lentamente, el fuego reflejándose en sus ojos. «No lo busques, encuéntralo. Y si Martín titubea, entiérralo con él». El silencio se volvió arma. Afuera, los tambores del ejército retumbaban, como si la tierra misma obedeciera su orden. Rodrigo tomó una copa de vino, la miró brillar bajo la llama. «Nada es más peligroso que un bastardo con propósito», sonrió. El vino parecía sangre. La lluvia golpeaba el techo roto, mientras Fray Alonso escribía sobre un trozo de pergamino. Diego lo observaba con ansiedad. «¿Qué sabes de mi padre?», preguntó. El monje no alzó la vista, solo que su sombra aún camina entre los vivos. Diego apretó los puños. «Si me ocultas algo, no podré salvarlos». Alonso se volvió lentamente. Salvar y destruir a veces son el mismo acto. Su mirada era profunda, cansada. «Tu sangre trae eco de reyes, pero también de traidores. No busques solo justicia, porque el camino la devora». Diego bajó la cabeza. «Entonces, ¿qué debo buscar?». El monje sonrió con tristeza. «Verdad, aunque duela». El trueno rugió mientras Diego montaba su caballo. La tormenta empapaba su capa, pero sus ojos ardían con una decisión nueva. «Si el destino me busca, que me encuentre de pie», murmuró. Martín apareció bajo el aguacero, rostro pálido. «No puedes enfrentar a Rodrigo solo». Diego lo miró con mezcla de rabia y tristeza. «No estoy solo, tengo mi verdad». Fray Alonso se acercó y puso una mano sobre su hombro. «Entonces que tu camino sea digno de ella». Diego asintió, levantando la espada hacia el cielo gris. «Por los que murieron sin nombre y por los que traicionaron el suyo». El relámpago iluminó su figura. La guerra había vuelto a comenzar. El sol se filtraba entre los árboles y por un instante la guerra pareció lejana. Diego y Martín caminaban junto al río, con los caballos bebiendo en silencio. «Al fin un día sin espadas», dijo Martín sonriendo sin convicción. Diego asintió, dejando caer su armadura al suelo. «La paz huele extraña, como si no perteneciera aquí». Martín rió, pero su mirada se desvió hacia el bosque. Un brillo metálico cruzó fugazmente entre las ramas. Diego no lo notó. «Cuando esto acabe, volveré a sembrar la tierra de mi padre», murmuró. Martín respondió con un sí, tan suave que apenas se oyó.
El viento cambió de dirección, llevando consigo el olor a hierro. Algo se quebró dentro de esa calma perfecta, algo invisible pero irreversible. Esa noche compartieron vino junto al fuego. Diego habló de su madre, de las canciones que cantaba cuando la lluvia caía. Martín lo escuchó, la mirada fija en las llamas. Siempre creí que nada podría romper nuestra amistad, dijo Diego con voz baja. Martín sonrió, sosteniendo la copa. Algunos la llaman destino, otros engaño. Un silencio pesado se extendió. El fuego chispeó, lanzando sombras danzantes sobre sus rostros. Diego alzó la copa. Por los que aún creemos en la lealtad. Martín dudó un segundo antes de brindar. El vino sabía a ceniza. En el reflejo del líquido rojo se vio su propia culpa. Y en los ojos de Diego, un brillo que presagiaba pérdida. A la mañana siguiente, un jinete llegó con una carta sellada con cera roja. Diego la abrió con manos temblorosas. Era de don Rodrigo. Sé quién eres realmente y sé quién te traiciona. Las palabras ardieron como fuego. Martín se acercó. ¿Qué dice?, preguntó. Diego ocultó la carta. Mentiras, pero el sello era real, el del castillo de Almenara. Fray Alonso apareció entre los árboles. La verdad no se escribe con tinta, hijo. Se escribe con actos. Martín apartó la vista. Diego lo observó en silencio, como si por fin viera un rostro que no conocía. El aire se volvió más frío. Si lo sabías todo este tiempo, murmuró. ¿A quién juraste fidelidad realmente? El golpe llegó sin aviso. Una hoja brilló al reflejo del fuego y la sangre manchó la tierra. Diego cayó de rodillas, mirando a Martín con incredulidad. ¿Por qué?, logró decir. Oh, Martín retrocedió, la daga temblando en su mano. Él tiene a mi hermana. Yo no tuve elección. Diego apretó la herida, el dolor nublando su vista. Siempre hay elección, murmuró. La lluvia comenzó a caer, lavando la sangre del suelo. Martín soltó la daga, sus lágrimas mezclándose con el barro. Perdóname, pero el perdón no nació. Desde la colina don Rodrigo observaba la escena, satisfecho. Diego levantó la vista. Aún no has ganado. Su voz fue un filo en la tormenta. El amanecer encontró a Diego entre la niebla. Su cuerpo débil, pero su mirada viva. Arrastró su espada hasta un árbol y grabó un símbolo en la corteza, el sello de su linaje. No me derrumbes aún, murmuró al cielo. En el suelo la daga de Martín brillaba como una condena. Fray Alonso llegó, respirando con esfuerzo. Todo se ha cumplido, dijo. Diego negó con la cabeza. No, todo apenas comienza. El monje lo miró con tristeza. Tu corazón sangra más que tu herida. Diego guardó silencio, mirando el horizonte. Que sangre entonces hasta limpiar la mentira. El bosque respiraba un silencio espeso. Diego caminaba entre hojas húmedas, con la herida cerrada pero el alma abierta. El amanecer parecía ajeno al dolor, pintando la tierra con luz dorada. Martín era mi hermano en todo menos en sangre, murmuró. Cada paso crujía sobre ramas secas como un eco de su culpa. A lo lejos, el murmullo del río le recordó el juramento traicionado. Fray Alonso lo seguía sin hablar. Su presencia era oración y condena a la vez. El viento trajo el olor de cera quemada y hierro viejo. Todo estaba escrito antes de mi nacimiento, dijo Diego con voz baja. El monje alzó la vista al cielo. Entonces busca quién escribió la historia. El sonido del agua lo llevó a recordar. En su mente volvió al castillo de niño.
escondido tras los muros donde los nobles hablaban de reyes caídos. Su madre lloraba en secreto, sosteniendo un colgante con un emblema el mismo que ahora llevaba don Rodrigo. No era un enemigo, era familia, susurró Diego al recordar su voz. Las campanas de entonces se mezclaron con el rumor del río presente. Vio la sombra de su padre, un hombre con la mirada de Rodrigo, ofreciendo monedas a un sacerdote. Que nadie sepa su sangre, decía la voz. Diego apretó los ojos. El recuerdo era una herida recién abierta. Su destino no fue injusticia, fue herencia. Diego llegó a la abadía en ruinas donde Fray Alonso lo esperaba. ¿Sabías quién era mi padre?, preguntó, con voz tensa. El monje cerró el libro que tenía entre las manos. Sabía más de lo que debía. El silencio pesó entre ellos. Diego dio un paso al frente. ¿Por qué callaste? Alonso bajó la mirada. Porque la verdad no siempre libera, a veces mata. Diego respiró hondo, sintiendo su pulso en los oídos. Entonces que me mate, pero que no me engañe. El monje asintió lentamente y señaló el altar. Allí, grabado en piedra, estaba el mismo símbolo de su espada. Tu padre fue rey y tu enemigo comparte su sangre. Don Rodrigo lo esperaba en la sala del trono abandonado. Tardaste en venir, bastardo, dijo con voz tranquila. Diego sostuvo su mirada. No vine por venganza, vine por verdad. Rodrigo se levantó despacio, su capa arrastrando polvo. Verdad. Una palabra peligrosa. Tu padre me dejó el trono, pero no su nombre. Diego frunció el ceño. ¿Eres mi tío? Rodrigo sonrió, amarga ironía en su gesto. Soy el reflejo que él temía. Eres la prueba de su pecado. El aire vibró con tensión. Entonces heredé su vergüenza y tu ambición, respondió Diego. Rodrigo lo observó, casi con orgullo. No heredaste nada, la verdad nunca tuvo dueño. El castillo tembló bajo el viento. Diego caminó entre los restos del salón, la espada manchada de polvo y recuerdos. Así que mi destino no fue impuesto, fue elegido. Su voz resonó entre piedras viejas. Fray Alonso lo observó desde la entrada. El hijo del rey muerto ya no existe. Solo queda el hombre que decide qué hacer con su verdad. Diego miró hacia el horizonte, donde el sol empezaba a ascender. Entonces moriré como hombre, no como nombre. La brisa movió su capa, y en ese gesto halló su renacimiento. El peso de la culpa se volvió claridad. La guerra seguía, pero ahora sabía por qué debía luchar. El viento soplaba como un presagio. El castillo de Almenara dormía bajo una tormenta gris. Diego caminaba por el pasillo, cada paso resonando como un tambor de guerra. La espada en su mano temblaba, no por miedo, sino por rabia contenida. Hoy termina la mentira, murmuró. Las antorchas chispeaban, lanzando sombras que parecían moverse solas. Desde el salón del trono, una voz lo llamó. Entra, si tienes valor. Era don Rodrigo, sereno, esperándolo como un juez. El aire olía a hierro, a sangre vieja y a destino. Diego respiró hondo. Cada latido marcaba el ritmo del final. Cuando la puerta se abrió, la tormenta entró con él. Eres el reflejo de lo que desprecié, dijo Rodrigo, bajando lentamente su espada. Eres la sombra que mi padre dejó en tu sangre, respondió Diego. El trueno rugió como un tambor de dioses. Acero contra acero, el sonido llenó el salón vacío. Los golpes eran palabras no dichas, cada uno cargado de culpa y odio. No lucho por venganza, gritó Diego, bloqueando el ataque. Lucho por verdad. Rodrigo sonrió, el filo rozando su rostro. La verdad muere con quien la dice.
El fuego de las antorchas vaciló, lanzando luz sobre sus rostros cansados. En ese instante, ambos entendieron que ninguno saldría igual de aquel duelo. El ruido del acero se detuvo. Una flecha cruzó el aire, hiriendo a Diego. Martín apareció desde las sombras, empapado, con la mirada rota. «¡No más sangre!», gritó. Rodrigo giró, furioso. «¡Traidor!». Martín apuntó otra vez, pero Rodrigo fue más rápido. El acero atravesó su pecho. Diego gritó, corriendo hacia él. «¡Hermano, no!». Martín sonrió débilmente. «Ya no soy tu enemigo». Cayó en sus brazos mientras el fuego consumía los tapices. La lluvia entraba por el techo, apagando llamas y lágrimas. «Perdóname», susurró, antes de cerrar los ojos. El silencio que siguió pesó más que la guerra. Rodrigo rugió, lanzándose con furia. Diego esquivó, su espada brillando bajo un relámpago. «Mataste a mi hermano y a tu propia alma», gritó. Rodrigo respondió con un golpe brutal. Todo por mantener el poder que él me negó. La lucha se volvió desesperada, fuego y agua mezclándose. Los muros se derrumbaban, el trono se partía en dos. Diego cayó, su espada fuera de alcance. Rodrigo levantó la suya. «No heredas nada, solo ruina». Diego extendió la mano y tomó la daga de Martín. «Entonces heredarás mi verdad». La clavó bajo la armadura del tirano. El silencio estalló. Rodrigo cayó, los ojos fijos en el techo roto. La tormenta cesó. El castillo humeaba bajo el amanecer. Diego se arrodilló junto a los restos del trono, su respiración temblando. El sol rompió las nubes, bañando el suelo de luz. «El reino está hecho de cenizas», murmuró. «Pero la verdad ya no está encadenada». Fray Alonso entró despacio, apoyándose en su bastón. «Pon tu par». Los hombres mueren, los nombres cambian, pero los actos permanecen. Diego se levantó, mirando hacia el horizonte. El aire olía a tierra mojada, a nuevo comienzo. Dejó caer su espada, clavándola en el suelo. «Que esta tierra me juzgue por lo que fui, no por lo que heredé». El viento respondió con silencio. El castillo yacía en ruinas, humo elevándose entre escombros húmedos. Diego caminaba entre columnas partidas, sus botas hundiéndose en polvo y barro. Cada paso era un recordatorio de lo perdido. El viento traía un aroma de tierra mojada y madera quemada. Todo terminó. «Y nada volvió a ser igual», murmuró, la voz apenas rompiendo el silencio. La espada que alguna vez empuñó con rabia ahora colgaba ligera en su mano. Fray Alonso lo seguía sin prisa, observando cada gesto. Diego miró los restos del trono, comprendiendo que las victorias siempre llevan peso. Su mirada se posó sobre el horizonte. Nada prometía consuelo, solo memoria. Diego se sentó sobre un muro caído, los dedos tocando la piedra fría. Recordó las manos de Martín, los gritos, los abrazos que fueron despedidas eternas. Cada memoria era un golpe silencioso en el pecho. «Sobrevivimos, pero ¿a qué costo?», murmuró. El río cercano murmuraba, como la voz de quienes ya no podían hablar. Fray Alonso lo miró, comprensivo, pero en silencio. La brisa movía los cabellos oscuros de Diego, mezclando el olor de humo con la humedad del bosque. «La vida sigue, pero ya no es la misma», dijo finalmente. Sus ojos captaron la luz que se colaba entre nubes, y por un instante creyó sentir esperanza. Entre la niebla apareció la silueta de Isabela, como un reflejo entre la lluvia reciente. Diego parpadeó, incrédulo.
Nunca quise que esto fuera así, susurró, la voz rota. No era un fantasma, sino la memoria viva de quienes sacrificaron todo. Cada gesto, cada sonrisa perdida, resonaba en el aire. Diego extendió la mano, tocando solo vacío. La humedad se pegaba a su piel, el barro mezclándose con lágrimas. «Perdóname», murmuró, repitiendo palabras que solo él podía escuchar. El tiempo parecía detenerse. En ese instante entendió que el amor y la pérdida podían coexistir como fuerzas silenciosas, moldeando el futuro. Fray Alonso se acercó al borde del muro, su bastón golpeando suavemente la piedra. «Diego, la verdad que encontraste no es solo tuya», dijo con voz calmada. «Cada acto deja huella. Cada decisión pesa más que el hierro». Diego lo miró, absorbiendo cada palabra. «Lo entiendo», respondió, «pero el mundo no perdona, ni olvida». El monje asintió y sonrió con tristeza. El sol iluminó los restos de la bandera de Almenara ondeando entre ruinas. Diego cerró los ojos un momento, sintiendo que el conocimiento adquirido era tan poderoso como cualquier espada. El viento susurró entre los escombros, llevándose memorias antiguas y dejando claridad. Diego bajó del muro y caminó entre las piedras esparcidas. Cada paso era medida, consciente del peso de la historia. La espada descansaba a su lado, símbolo de todo lo vivido. «Ahora sé lo que debo hacer», murmuró con voz firme y calmada. Fray Alonso permaneció atrás observando. El viento levantaba hojas y polvo, mezclando sombras con luz. Diego se detuvo frente al horizonte, respirando profundo. La guerra había terminado, pero la vida continuaba. Con un último gesto, inclinó la cabeza hacia los restos del castillo, aceptando todo lo perdido. Su silueta brillaba con la primera luz del día. El aire estaba quieto. El sol nacía tímido entre ruinas y cenizas, iluminando los restos del castillo que una vez fue hogar y prisión. Diego caminaba lentamente, con la mirada perdida entre sombras y luz. «¿Valió la pena?», murmuró, apenas audible. Cada paso resonaba en silencio, recordando pérdidas, traiciones y juramentos rotos. El viento movía hojas secas y polvo, mezclando recuerdos con lo que aún permanecía. Fray Alonso lo seguía a distancia, firme y silencioso. El tiempo parecía detenerse, dejando solo la sensación de vacío y reflexión. Todo estaba en calma, y sin embargo, nada volvería a ser igual. Diego dejó caer su espada en la tierra, levantando una nube de polvo y hojas secas. Caminó hacia el borde del acantilado que daba al valle, cada paso medido, consciente del peso de la historia. «Lo que fue ya no puede lastimarme», murmuró. Atrás quedaron ruinas y memorias, sombras y pérdidas. Sus hombros se relajaron y por primera vez en años respiró con alivio. El sol brillaba sobre él, mezclando claridad con la nostalgia de lo perdido. Fray Alonso se detuvo, observando cómo Diego desaparecía lentamente hacia la luz, dejando atrás todo lo que había sido guerra y engaño. Sobre la piedra, encontró un pergamino antiguo que alguien había dejado entre escombros. Sus dedos lo tocaron con cuidado, leyendo líneas de advertencia y consejo. La letra era temblorosa, pero clara. «La verdad es lo único que perdura». Diego sonrió levemente, recordando a quienes cayeron y a quienes sobrevivieron. «Todo lo que hice, todo lo que sufrí, formará parte de algo más grande», susurró. El viento movía el pergamino como un latido. Cada palabra resonaba en su memoria, recordándole que incluso el silencio puede enseñar y que los actos de ayer seguirán guiando los de mañana. En el valle,
El pueblo comenzaba a moverse de nuevo. Hombres y mujeres reconstruían lo que la guerra destruyó mientras niños corrían entre ruinas. Diego observaba desde la distancia, respirando el aire fresco y cálido. El mundo continúa, con nosotros o sin nosotros, murmuró. Cada gesto, cada mirada reflejaba cicatrices y esperanza. Fray Alonso caminaba junto a él. Un murmullo de gratitud escapó entre sus labios. Diego inclinó la cabeza, aceptando el flujo de la vida que no espera por nadie. Las sombras se retiraban, y la luz bañaba lentamente el valle, anunciando un nuevo ritmo, un nuevo comienzo. Diego se arrodilló frente a los restos del castillo, cerrando los ojos. El viento levantó polvo y hojas a su alrededor, mezclando pasado y futuro en un solo instante. La verdad no debe pertenecer a nadie, susurró, voz firme y serena. Un cuervo graznó en la distancia, volando sobre los escombros. Todo quedaba en silencio otra vez, eterno, pesado y ligero al mismo tiempo. Diego se levantó, dejando que el sol calentara su rostro y acariciara su capa. La guerra había terminado, pero su espíritu seguiría. La verdad sobreviviría más allá de nombres y espadas.